presento a Tatay, que es mi partener. Por limpiar y limpiar mi pensamiento impuro, salió el genio de la lámpara maravillosa, apuntó mis 3 deseos, tú, tú y tú, y me concedió uno, tú. Me faltan los otros 2. Te siento de un modo ambivalente. Estadísticamente te adoro. Tiendo más bien a desearte. Tomas mi mano como si fuera un niño y yo palpito como si fuera una mujer. Voy a ordenar mis amores intensos para no tropezar de contigo. Aquí la pradera, aquí tu candor al lado, de tu lado al lado. Infladita y de colores, el calor que desprendes me va elevando. Arriba, arriba, aunque sé que si toco la nube, estallaré. No recuerdo que me llamases, no recuerdo haberme vuelto, pero debió ser dulce aquel momento que me cristalizó en estatua de sal. ¡Oh, Dios mío, he perdido el rumbo! Pero me queda... Ahora que sé que te amo, me conviene pensar con frivolidad. Este es el momento en que cierro los ojos y abro los ojos. Así despierto del engañoso sueño del pestañeo. No sé qué palabra fue la palabra que me negaste, pero tampoco me importa. Lo que importa es que no fue. Ven a esperarme al autobús. Porque lo mío no es amor, pero sí es amor. No es soledad, pero sí es soledad. Te cedo la palabra. He aquí las 2 inestimables ventajas de hacerse el muerto. Pasas desapercibido y visitas el futuro. Tú. Pensamiento recurrente que invariablemente me arrastra al llanto. Resbala una lágrima de un lado, inmediatamente resbala del otro. Esta simetría bilateral me está matando. Perdona si te he somatizado. Ando tan quedo como mi padre, por el arriba y abajo de lo banal. Ensimismada, toco el mundo, huelo
Con el rotulador verde puedo decirte adiós. Qué tontería es el desapego. Depende del color del rotulador. Mi vida con las persianas a la mitad y yo detrás espiando a los enamorados. Salgo un momento a arrojar la felicidad al contenedor de la felicidad.